ในมือเรารถที่ขับหรือแม้แต่แก้วกาแฟที่ถืออยู่ตอนนี้ก่อนจะกลายเป็นของจริงมันเริ่มมาจากอะไรคำตอบคือมันเกิดจากวิศวกรคนหนึ่งที่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วใช้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งออกแบบมันขึ้นมาซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนั้นมีชื่อว่า SolidWorks ค่ะทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากแนวคิดจินตนาการออกแบบและทำให้เป็นจริงขึ้นมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะย้อนกลับไปช่วงต้นทศวรรษ 1990 ซอฟต์แวร์ 3D CAD ตอนนั้นทรงพลังจริง แต่ก็มีราคาสูงมากเหมือนกันค่ะ ใช้งานซับซ้อนและต้องใช้เครื่อง Workstation ระดับ High End ที่มีแต่บริษัทใหญ่ๆ เท่านั้นที่จะซื้อได้ ทำให้วิศวกรและนักออกแบบส่วนใหญ่ที่อยากใช้ซอฟต์แวร์นี้ก็ทำได้แค่ฝันค่ะ แต่ตอนนั้นเองคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและ Windows ก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของทุกอุตสาหกรรมค่ะ การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เปิดโลกใบใหม่แห่งความเป็นไปได้ นั่นคือทำให้เทคโนโลยีการออกแบบระดับมืออาชีพเข้าถึงได้สำหรับทุกคน และนั่นคือจุดที่ SolidWorks เข้ามาเปลี่ยนเกม โดยแนวคิดเรียบง่ายแต่ทรงพลัง คือสร้างซอฟต์แวร์ 3D CAD ที่ใช้งานง่าย ราคาไม่แพง และทำงานได้บน PC Windows ธรรมดา ซึ่งเวอร์ชันแรกก็คือ SolidWorks 95 เรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ตัวแรกที่ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับ Windows โดยเฉพาะค่ะ เรียกว่าเขาเปลี่ยนโลกการออกแบบไปตลอดกาลเพิ่มพลังให้วิศวกร นักออกแบบ และนักสร้างสรรค์ทั่วโลก สามารถเปลี่ยนไอเดียในหัวให้กลายเป็นของจริงได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์พิเศษเหมือนแต่ก่อน แถมราคาก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ภายใน 2 เดือน SolidWorks ได้รับรางวัลมากมาย และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในเรื่องของความง่ายในการใช้งานค่ะ ปี 1997 เรื่องราวเปลี่ยนค่ะ SolidWorks ประสบความสำเร็จจนไปเตะตา Dassault Systèmes บริษัทซอฟต์แวร์จากฝรั่งเศสที่เสนอซื้อ SolidWorks ในราคา $310 ล้าน และในที่สุดก็ตกลงขายค่ะ แต่มีเงื่อนไขว่า SolidWorks จะขอรักษาเอกลักษณ์และอิสระในการทำงานของตนเองไว้ ซึ่งทาง Dassault Systèmes ก็ตกลง และปล่อยให้ SolidWorks เติบโตต่อไปในวิธีของตนเอง ภายใต้การดูแลของ Dassault Systèmes SolidWorks เติบโตอย่างรวดเร็ว ตอนนี้มีผู้ใช้มากกว่า 8 ล้านคนใน 120 ประเทศ มีพันธมิตรกว่า 450 รายทั่วโลก วันนี้กลายเป็นธุรกิจมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์แล้วค่ะ และแล้วปี 2025 ก็มาถึงค่ะ ครบรอบ 30 ปี SolidWorks 30 ปีที่เปลี่ยนโลกการออกแบบจากโต๊ะเขียนแบบเป็นโมเดล 3D ดิจิทัล 30 ปีที่ปลดปล่อยจินตนาการของวิศวกร 8 ล้านคน ที่ไทยเองก็มีการจัดงานครบรอบครั้งนี้ด้วย พร้อมกับเปิดตัวโครงการสำคัญ Skillforce ที่ประเทศไทย นี่คือครั้งแรกใน Southeast Asia ที่โครงการนี้เปิดตัวเลยค่ะ และในงานนี้ TechSauce ได้มีโอกาสพิเศษสัมภาษณ์คุณจอห์น พาโลบาซีผู้บริหารระดับสูง Senior Vice President ของ Dassault Systèmes ที่มาเปิดโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะคุยกับคุณจอห์น พาโลขอเล่าสักนิดเกี่ยวกับบริษัทแม่ที่อยู่เบื้องหลังของ SolidWorks กันก่อนค่ะ Dassault Systèmes บริษัทซอฟต์แวร์ชาวฝรั่งเศสที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1981 ไม่ได้เป็นแค่บริษัทเทคโนโลยีธรรมดา แต่พวกเขามีมิชชั่นที่ทรงพลังค่ะ นั่นคือการสร้าง Virtual Universes เพื่อจินตนาการนวัตกรรมที่ยั่งยืนที่สามารถ Harmonize Product, Nature and Life ได้แปลง่ายๆก็คือพวกเขาต้องการสร้างสมดุลระหว่างผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและชีวิตให้อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนค่ะไม่ใช่แค่สร้างของที่ดีที่สุดแต่ต้องคิดถึงผลกระทบต่อโลกต่อทรัพยากรและคนรุ่นหลังด้วยคำถามแรกที่เราถามคุณจอห์นเลยก็คือถ้าจะอธิบาย SolidWorks ให้เป็นคำเดียวจะอธิบายคำว่าอะไร If I want to explain in one word what is SolidWorks, the right word is passion. SolidWorks is not only a tool, it becomes some sort of lifestyle. Many engineers dedicated their life to innovate, to create objects and products that are really changing lives. And they use the SolidWorks as the tool to make it happen. Passion is the word that best represents the magic of the SolidWorks brand. ได้ยินไหมคะ มันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ธรรมดา แต่มันกลายเป็นชีวิตของวิศวกรและนักออกแบบหลายล้านคนทั่วโลก และ SolidWorks คือเครื่องมือที่ปลดปล่อยแพชชั่นนั้นออกมาค่ะ คำถามต่อมา แล้วนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดใน 30 ปีที่ผ่านมาคืออะไรคะ I would say that the fundamental, probably the most important pivotal point for SolidWorks has been the decision and starting the path of the integration with the 3D Experience platform. So going from a very powerful desktop application to an application that is based on a platform. Going from an individual productivity tool to a tool that is designed to work in collaboration. Nobody works in isolation. No great product comes out of a bubble. We started thinking about platform
more than 10 years ago. It has become from a single productivity tool to a true platform for innovation. It's not that SolidWorks has become part of the platform, but it's the platform that has become part of SolidWorks. There is this new concept, a unique source of truth, where all the tools, all the information, all the data are available instantaneously to everybody, to every stakeholder, anywhere, anytime, on any device. This is a true paradigm shift. So the platform is something that exists in the cloud. And the cloud brings digital transformation. Cloud brings infinite source of power, of computational power. They need to solve a very complex nonlinear simulation problem. They need the 200 cores. Here you go, you can use 200 cores for 2 hours because you need an answer in 2 hours. That is so the scalability and the elasticity of computational power and the digital continuity that comes from being on the same source of truth. สรุปง่ายๆ SolidWorks เปลี่ยนตัวเองจากการที่ต้องนั่งออกแบบคนเดียว ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นทั้งทีมทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ในแพลตฟอร์มเดียวกันได้แล้ว ทุกคนเข้าถึงข้อมูลเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใช้อุปกรณ์อะไร และที่เจ๋งคือถ้าต้องการพลังประมวลแบบมหาศาลอย่าง 200 คอเพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนคลาวด์ก็มาให้ได้ทันที ใช้เสร็จก็คืน นี่คือความยืดหยุ่นที่ตอบโจทย์วิศวกรยุคใหม่ค่ะ แล้วพอครบ 30 ปี SolidWorks จะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆหรือเปล่าคะ แน่นอนว่าไม่ เพราะ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง คุณจอห์น พาโลเปรียบว่า AI สำคัญกับอุตสาหกรรมเท่ากับอินเทอร์เน็ตเมื่อ 30 ปีก่อน ถ้าอินเทอร์เน็ตเชื่อมโยงโลก AI ก็เชื่อมโยงความรู้ค่ะ SolidWorks เองก็เอา AI มาใช้อยู่ 3 ประเภทหลักๆด้วยกันค่ะ 1. Assistive AI ช่วยงานซ้ำซากให้เสร็จเร็วขึ้น เช่น ซ่อมแซม reference ที่หลุด ตรวจจับ fastener อัตโนมัติ 2. Predictive AI คาดการณ์ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป เสนอเครื่องมือที่ต้องการก่อนที่คุณคิดจะไปหา 3. Generative AI เปลี่ยนภาพสเก็ตหรือรูปถ่ายให้กลายเป็นโมเดล 3D ที่ใช้งานได้จริงภายในไม่กี่วินาที I think AI is as consequential for industries as it was internet 30 years ago. AI is not about connectivity as internet was, but is about knowledge and know-how. It's about enhancing and simplifying the knowledge of industries for all our customers. That's why it's extremely important. Technology is meant to be more and more powerful. You know, when robotics and automation were introduced in the industry, people thought it was the end of the world. Well, this was not the end of the world. It was a transformation of the world in a better place. Same story, AI will make the life and the activity of those that create intellectual property easier and more powerful. McKinsey made a study in North America, and they came to the conclusion that only 4% of the human activities at work really necessitates of creativity. And creativity is the prerogative of humans. Humans are creative creatures. AI is not going to solve the problems. AI is going to accelerate the solution of these problems. Pablo Picasso, the painter, was asked, what do you think about computers? And he said, well, they're not very interesting because they can only answer questions. The key is who formulates the questions, who poses the problem. This is human. AI cannot do that. AI can help. AI can answer questions faster and more efficiently, but the key is who is asking the questions. There are many important questions that needs important answers today. So let's focus on the questions, the right questions, and let's AI help us out with the answers. กลับมาที่งานเปิดตัวที่กรุงเทพกันค่ะ โครงการ Skillforce ที่จัดไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2025 นี้มันคืออะไร แล้วทำไมประเทศไทยถึงเป็นที่แรกใน Southeast Asia Skillforce คือโครงการเชื่อมโยงระหว่างมหาวิทยาลัยกับอุตสาหกรรม โดยความร่วมมือระหว่าง Dassault System และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นักศึกษาที่ผ่านการรับรอง CSWA และเข้าโครงการฝึกงานจะได้รับไลเซนส์ SolidWorks ฟรีเพื่อนำไปใช้ในการทำงานจริงในบริษัท One of the biggest problems Southeast Asia, everywhere in the world, is the availability of a skilled workforce. Everywhere I go, the challenge is I need a skilled workforce. So how does Skillforce help? Well, we give the kids the education, the certification, and all the tools that they need to be successful. We give them all the modeling, simulation, manufacturing tools that they need to be successful. So the companies do not need to make additional investments in order to have kids and students come to their office and do work for them, with them.
I think it's a huge investment on our side to facilitate this connection between education and industry that is so vital for the development of industrial societies. โครงการนี้ไม่ใช่แค่แจกซอฟต์แวร์ฟรีนะคะ แต่เป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโรงเรียนกับโรงงาน การเรียนรู้กับการทำงานจริง และมันตอบโจทย์กับ Thailand 4.0 ที่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและความรู้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่นักศึกษาแต่เป็นสตาร์ทอัพที่อยากมีผลิตภัณฑ์อะไรเป็นของตัวเองล่ะคะ มีอะไรให้ไหม คำตอบคือมีค่ะ เป็นโปรแกรม SolidWorks for Startup We have more than 5,000 startups in the world right now that enter our program. We give each startup a very deep analysis to understand what can work and what cannot work, or what needs to be adjusted in order to make it work. If we believe that the company has a chance, we give them anything that they need to be successful. For instance, tools, technology, software. We give SolidWorks simulate all the portfolio for free, up to 1 year, but they can reapply and can be free for as long as they are not commercially viable. So all the technology they need is free. And in the following years, as soon as they become successful, we give them a scaling discount. For instance, after the first year, they can buy at a discount of 70%. The other thing is that we keep mentoring them. So we visit them, we give them coaches, we give them experts that can advise them how to perfect their tools. And we give them access to incubators and accelerators, even space where they can go and work, where they can find machines to build their prototypes and talk to other people that can help them bring their idea to market. And last but not least, we also put them in touch with investors. So people that could invest in their company, put the financial resources in order to go to the next level. We believe that an economy and a society that can produce startups is a society fundamentally healthy. And we really want not only to inspire entrepreneurs, we want to inspire societies to create a terrain that is fertile for the creation of startups. We want Silicon Valley or any valley to thrive all over the world. แล้ว 30 ปีต่อไปข้างหน้าของ SolidWorks จะเป็นยังไงต่อคะ คุณจอห์น พาโลบอกค่ะว่าอนาคตของ SolidWorks เต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหญ่ๆที่เปลี่ยนโลก ประการแรก ควอนตัมคอมพิวติ้ง เครื่องคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่จะทำให้ความเร็วและประสิทธิภาพของ SolidWorks พุ่งขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ประการที่ 2 อุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามา เช่น Augmented Reality Haptic Device Holographic Display ทำให้การออกแบบบนมือถือหรือบนอุปกรณ์สวมใส่กลายเป็นความจริงแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ scalable เต็มที่ แต่ในไม่ช้ามันจะทำได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดของพลังงานปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของโลก จอห์น พาโลเชื่อว่า SolidWorks จะเป็นหนึ่งในการทำให้นิวเคลียร์ฟิวชันจะเกิดขึ้นภายใน 10-20 ปีข้างหน้า ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะเรากำลังใช้ทรัพยากรโลก เราต้องถามตัวเองค่ะว่าเราจะนำเอาทุกหยดของโลหะ ไม้และน้ำมาใช้อย่างไรให้คุ้มค่าสุดๆ เราต้องคิดใหม่ค่ะว่าจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงในอีก 50,000 ปีข้างหน้า ถ้าเรายังใช้วิธีแบบเดิม ก็อาจจะเจอทางตัน เพราะฉะนั้น SolidWorks จะมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรม สถาปัตยกรรม วิศวกรรม และการก่อสร้าง โดยเปลี่ยนไปสู่การผลิตแบบโมดูล่ามากขึ้น ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ SolidWorks ตลอด 30 ปีที่ผ่านมาค่ะ